Hpyen majan a majaw Puta-o Lungsha Yang mare masha nkau Myitkyina Ubit Buga Hkalup Hpung nawku jawng wang kaw hpyen koi yen nga ai lam na chye lu ai. Ubit Buga Hkalup Hpung nawku jawng wang kaw Lungsha Yang mare masha 97, masha marai 40 daram hpyen koi yen nga ai re hte February 20 ya shani MT25 Carry Team ni kawn mung malu masha nkau sa tu krum jaw ai lam mung nga ai re hpe chye lu ai. Hpyen majan a majaw Myitkyina ginra kata hpyen koi yen nga ai Puta-o ginra na masha ni hte seng nna, shinggyim nau na karum ndum hpung langai rai nga ai MT25 Carry Team na sara langai ya na zawn tsun ai. Ubit na ni chyawm gaw Lungsha Yang bu ni re, Myitkyina de du wa gaw Sumpyi Yang bu ni mung nga ai. Law malawng gaw ya gaw htinggaw, wora jinghku nta hkan e machyu ai she law taw nga, hpa majaw nang gaw laksan hpyen yen dabang nnan bai hpaw mung yak ai le i, hpyen dap kaw na mung, jahte tam wa mai, mara tam wa mai re majaw gaw, dai jinghku nta hkan machyu ni she law taw nga. Yak ai gaw ya ndai ten galu rai wa yang gaw, n loi na masa rai nga jinghku nta hkan machyu nga yang gaw, shatu lu shatu sha kaw na hkawt, shinggan pru shara hka shin gawk kaw na hkawt le i, yup gawk yup shara kaw na hkawt, ya aten kadun re ngu hku na jinghku nta hkan machyu gaw rai nga. Lai wa sai February 1 ya shani kaw nna Puta-o ginra Sumpyi Yang, Lungsha Yang mare ginra ni hta KIA hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni shani shagu ngu na daram, gasap poi ni byin nga ai hta, Myen hpyen gumshem dap ni kawn ginra masha ni nga ai mare kata gap gasat ai lam, mung masha ni nga ai mare kata nbungli hte bawm wa jahkrat ai lam ni galaw wa ai majaw, Sumpyi Yang, Nsi Yang, Lungsha Yang mare masha nkau mung, tinang hte ni nawn ai magin jinghku ni nga ai myu mare kaba de hpyen koi yen nga ai lam shi sawk munja tang madun da ai.